Cada día, cuando se marcha el sol, la soledad se pinta los labios y las uñas, la soledad se peina, se pone un ajustado traje de noche y sale dispuesta a hacer la ronda, dispuesta a visitar uno por uno a los solitarios, a sus fieles. La soledad en un bar toma una copa con un joven. La soledad acompaña en el autobús a una muchacha triste que regresa a casa. Besa a un mendigo y lo deja dormido en un portal. Da unas vueltas con los últimos serenos y se entretiene con un portero de noche. Llega a la garita de un soldado y hace guardia con él. Charla con una prostituta aburrida. Se mete en la cama con un presidiario que no tiene sueño y le habla de la vida de fuera. La soledad acompaña a un camionero unos kilómetros. Compra algo en una farmacia de guardia. Entra en los hospitales, bromea con los taxistas. Sube a visitar a una anciana enferma. La soledad arropa y acuna a un niño que se ha despertado y tiene miedo. Va de un lado para otro sin descansar y sin olvidar a nadie. La soledad llega a tu casa y se sienta junto a ti y se fuma contigo un cigarrillo y se toma una copa. La soledad es la princesa de la noche, la inevitable compañía de los insomnes y de los noctámbulos. Hay una letrilla de flamenco que dice: soleá no es estar solo, es estarte a ti queriendo y que tú quieras a otro. Yo llevo 65 años de crisis, ¿eh? Pero tú que era mía de ahora, de 2 años. Yo estoy estrenado.